Pangurayan. Pangurayan na request mo. Pabasulim numarakrat na ayat yan langin-langin tasikat na luwag anang baybayan sana laam mo no agtuo ka umanay kada makita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumustan uray no nasakit pilit ngang awatek no panunudek sikat ay ayatek punpuno akong nagkurkuran ng kanya tinepelak ti gumura Diyan impaka imbes nga'y ay wenak saan ta indadanes na kasta ka di na puno nga agayan Saan kumasyak ti pabasulim numarakrat ta ayat yan langin-langin tasikat na lawag anang baybayan sana laam mo no agtuo ka umanay kada makita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumustan uray no nasakit pilit ngang awatek no panunutek sikat ay ayatek punpuno ang nagkurkurangan kanya tinepelak ti gumura diyan impakat imbes nga'y ay wanak saan ta indadanes na kasta kadit na puno nga agayan on the guitar. Kasanong ngay patek ko di kasken ka martirak ta puso mayat mo jak marik na patek ko jak marik na tadungong kasano ajak kuden panagtuko punpunuak pelak ti gumura jak impakan imbes nga'y ay wenak saan ta indadanes na kasta ka di na puno
nga agayahan. Kasta kadit